Inilah saat balerina Cappuccina membantu merawat tentara Palestina yang terluka akibat perang. Like dan subscribe jika kamu dukung Palestina. Dan tulis amin di kolom komentar jika kamu setuju Israel hancur. Inilah kekejaman Israel saat menyerang Palestina. Semua hancur dan banyak korban berjatuhan. Bagikan video ini ke teman-temanmu agar semua orang tahu kekejaman Israel. Balerina menangis saat melihat banyak korban berjatuhan. Dia pun membantu membawa tentara Palestina yang terluka parah ke rumah sakit, dan langsung membantu mengobati tentara yang terluka di medan pertempuran. Mari doakan agar perang Palestina vs Israel segera berakhir ya, amin.